Puila no hambai ma rwo, Kal Pohor Club sono. Bisi brum brum, 17 years, 17 bosor, o gana o bazar kotor bo kwrwi, bebsa kotor kotor bo kwrwi, oro kwbangma chakri khainai bo donation bo kwrwi na, hai phano twlwk twlwk khe phaite, phaite, phaite. Chini hukumu mukumu no romwi narwknani bagwi. Borokni je bwkhao achai phaimani na, chwng ontoto mo Hojagiri Tiprasani bisingo Halam, Kapeng, Buru, Tripura, Tripuri kwbangma tongo. Joto borok mo Hojagiri no romwi narwk manya. Hojagiri ni kok sana thangkhe kwbangma no kok oro nukmani. Rondok. O rondok kom kok ya kintu. Rondok ni saka o hwnkhe tamo? Noksu mwtai, sabdan. Manwi khokna thangwi ursajak twi wngkha khe aro no chopro khogwi kwbai ma phainai. Agini jorani sangadik kubui. Tabuk hwnkhe chini borok bising rondok kwrwi kha. Punjab ni rondok, Punjab ni Lokhi, Assam ni Lokhi, amtwi rok se maximum tongsu. Kintu jara narwknai rok tabuk phano nogo nogo thang hwnkhe bosorni mai kwtal huk khainai pangthung, kheto khainai pangthung borok o mai kwcham no, mairum kwcham no khibwi mai kwtal no oro dawi onek borok rok khulumlaima rok nugo. Jodi kubui kok sai thang hwnkhe tabuk kok khoklaima rok kino komi kha. Tabuk je khoknai rok khai, agi khoklai hwnwi khwnawi khoknai rok khai, drugs chanai rok se bisi khogo tabuk. Sujuk manjago borok, o sujugono swprak sinai. O scrap khoknai rok kha. Abo bagwi tabuk twi rok, omo twi rok khoklaimani komi thangkha. Niyom tong phano ayang thanglai liya tabuk. Kaisani dukhu kolom twi khibwi manwi rokno khogwi twlangkhai, jeswk Lokhi puja khokjak phano bukhuk sitra rok tongo, o mora nangnaisa, bo gomui khaja bathung, kirijago kaisa kaisa, o ma, mo bwrwi bai jeta twi se swlai bwle, o swlaijagwi kirijagwi kaisa kaisa khokrai ya. Khe a jugo kwrwi kha. Aboni bagwi belai kheno omo hai khe chini hukumu mukumu rokno chwng jodi romwi narwk mankha hwnkhe, chini se ulo jara phainai rokno chwng sai mannai, tini tring kailaio, borokni hoito tring phaikha. Puila o abo khwnatok yaphang mano, kintu twrwk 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 tini bo jaga thangsoikha. Tini Hojagiri, chini Bru dopharokni Hojagiri. Je Hojagiri ni bumungwi dance rwchapmung mwsamung tongo. Aboni India ni phataro porjonto thangwi nai chwng chini dopharokno sini rimarokbo nugo. Tamoni bagwi tini jara kwthar kubui, jara poito chanairok omo hai khlaino kwrwng kwrwng jagao borok jodino omo hai khe tini hai salo mwtai rimani logi logi omo hai khe jodino khlai lai kha hwnkhe chini bororok teibo sai mannai, karon o wanjwi bosongni Lokhi puja bai chini mo Hojagiri phelaio, onek phelaio. Boni bagwi tai bara kok saya. Kaisa kuisu khe romor kamsu kok lok tongmai kha. Kisa misa mo sana rogo khanana musungo. Kwcharago kaisa kuisu kuisu gorom khe rwchap rikha hwnkhe oro chwng nukmani chini joton se rwchap kwrwng chini tamnai bono. Bono bo phaina hinwi khwnao. Mo Sodagor bura phan phai rwchap phai khe khom khom wngkha morok hinwi tongbai khena. Borokni mwkhang borok borok kok salai tongo. Hai phano ang tini oro o kok sana muchungo. Mo Gurucharan jagani bumung ebong Robicharan Thakur Para. Mo Tiprasani laibumao belai kheno Belai kheno, belai kheno nangkukmani. Tini Tripura hasteni kwbangma ojomarok 1968 mohai October masono Tribal Student Federation puila chengsawi chini borok kwbangma kolok kotor wngwi obo Tiprasano lama phunuknaini jaga se omo. Boni bagwi ang tini koinai sujuk mankha hwnkhe borom gwnang Tiprasa hamkrai montri maya gwnang kha gwnang tini da gosisa rinao haibo maya gwnang kha gwnang Sir Bikash no ang koina muchungo 50 ta se phano oro hostel khulugwi puila cheng rikha hwnkhe khom khom wngna hai ma tongo. Madam bai tani chini sir chairman no sana muchungo. Khali chwng tei lilak milago tongna muchung liya. Paithani yang ta agam pura sadrjak stage khom khomo basawi se boktita rwkha khe ba hamani kok no ble na. Naidi. Rwlai rinai omorok bwkha khom khom wariri wngwi tongjabai khe borok kintu. Yapha bo aswkno khorokba tei se yapha khorok de. Taibo jaknai khali. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song. Phaidi. Chini hukumu, chini mukumu, nwng ang se rakhoknai. Chini hukumu, chini mukumu, nwng ang se narwknai. Nwng ang jodi no omono sak nangya wngkha hwnkhe, omo hai kheno chini dopha, chini society teibo tola kwlwgwi thanai. Karon omono chini narwknani kaisa lama. Jotono hambai, hor kaham, hojagiri teibo kolok kotor wngwi teibo kaham khe palai laithung. Khulumbai.